Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Amma ba'du, para habaib, otamana panjhennengnganèpon Habib Hasan, sè sareng bhâdhân kaulâ molja'aghi, panjhennengnganèpon Habib Asygaf bin Muhammad Asygaf, sè sareng bhâdhân kaulâ molja'aghi, Habib Muhammad Fahmi, sè sareng bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâna para asatid, sadhâjâ sè molja. Asatid bânnya' salangghâr. Mon èbâca absen. Sadhâjâ para asatid sè molja, Bapak Kepala Desa bersama staf sadhâjâ sè molja, panitia Bapak Hamid, songkan Hamid. Pak Hamid selaku pengasuh manakib. Napa pengasuh malem ghi ka'dinto, Isra Mi'raj ka'dinto, sè ampon èlaksana'aghi bertahun-tahun, sè èpimpin sareng Bapak Hamid. Moga-moga èparèngana lanjhâng omor, sehah wal afiyah, husnul khotimah, bermanfaat kaangghuy kaulâ sareng para panjhennengngan. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah sadhâjâ sè padhâ molja, è malem mangkèn peringatan Isra Mi'raj, memperingati atas perintah wajib aroba ibadah sholat. Sholat nèka asalla 50. Èsodâ, èsodâ, èsodâ karè lèma'. Mon sampè' 50 nèka èwajibaghi sadhâjâ, kobhâr kèra-kèra kulâ panjhennengngan. Ta' kobhâr, ta' ngghi? Saarè samalem 24 jam. Sholat 50. Berarti kulâ panjhennengngan setiap jam sholat, sajam berapa kali ngalaksana'aghi sholat? Alhamdulillah, Rama Kè Muslim rabu. Oh, Habib Umar. Sadhâjâna para jamaah sè molja. Alhamdulillah, èparjuwangaghi sareng Kanjeng Nabi sè asalla sholat ka'dinto 50, malè dhâddhi lèma bâk. Namong, walaupun ampon berobah jhâu dhâri 50 dâ' lèma', tapè bi' Allah Ta'ala ghânjhârânna pancet. Èghânjhâr hajâ orèng asholat 50 bâkto. Kaulâ ngajhi neng pangajiân rutin nèka, kitab Tanbihul Ghafilin. È dâlem kitab Tanbihul Ghafilin bâdâ dhâbu sanèka. Sè èdhâbuwaghi Al Hasan rahimahullah adhâbu sanèka, "Arba'un min zadil akhirah." Bâdâ parkara pa'-empa' sè palèng èkabhuto ghâbây sangona akhè. Saanyama sango nèka penting napa ta' penting? Bisa ngasèllaghi sè èkaniat, bisa ngasèllaghi sè èkatojjhu, mon sangona cokop. Panjhennengngan entar ka Mekka, mon sangona cokop, dâpa' ka Mekka. Dâ' Arab, ta' ngghi? Mon sango ta' cokop, arap kèya, Kèng. Arap bono, molè, ta' cokop. Kodhu cokop. Neng 5.000. Abâli ghân bu' lanjhâng nèka, Pak. Cokop mènggo' neng nanas, tèngghi. Ta' dâpa', dong. Dhâddhi kodhu cokop. Nèngalè kaulâ neng kètab Tanbihul Ghafilin, bâdâ empa' sangona akhèrat sè palèng penting. Pertama, èngghi ka'dinto as-shaum, ibadah pasa. Pasa ka'dinto as-shaumu junnah. Pasa nèka fadilana, faèdana neng akhèrat ka'dinto bhâkal dhâddhi junnah. Junnah nèka tamèng. Tamèng nèka dhâng-adhâng. Yâ, jhâ' sè mongghu orèng panas kaojhânan apa pajungan. Dhâddhi mon andi' ghânjhârânna pasa, padâ bhâreng orèng apajungan. Ojhân ta' kaojhâ, panas ta' kapana. Nèka sala sèttongnga faèdana ibadah apa? Ma lam yukrikha bil ghibah. Salama pasa ka'dinto ta' èdusaèn kalabân dusana sanra. Mon apasa kaangghuy ngalakonè dusa san-rasan, maka pasana ta' mampu èghâbây tamèng. Padâ bârâ orèng ajhâlân neng kaojhânan, apajungan coma pajung budhul. Yâ tettep amber, Pak. Dhâddhi mon bâdâ pasa, mè' èdusaèn kalabân dusa èngghi ka'dinto san-rasan, maka pasana bhâkal hancur. Pon. Alhamdulillah, ghi' buru Rejjeb bâdâ pasana. Tang bângi. Sanapa arè sonnat pasa Rejjeb? Sanapa? 27 napa duwâ'? Mon sonnat 27, tang. Tang ghi' buru, mondhut sanapa pasa? Nan? Berarti ketara rèya jhâ' ta' pasa. Mè' ta' padâ jâwâbbhâ. Jawaban mon ta' padâ berarti ta' beres. Bib. Bib. Sul adab, tang bângi. Dhâddhi, mon apasa ghi' andi' dusana san-rasan, maka pasana bhâkal èngghi ka'dinto ta' bermanfaat, sobung faèdana. Sè budi ngatèla'. Manjheng saos, ngghi. Nomor dua, sangona akhèrat. Sè èsampèyaghi sareng Al-Hasani ghi ka'dinto as-shadaqah. As-shadaqatu burhanun minal iman. Sadhâka nèka dhâddhi tandhâna orèng andi' iman nèka, Pak, dhâddhi syarat mutlak kaangghuy orèng bisa maso' sowarghâ. Dhâddhi, kodhu nyambi konci sowarghâ, kodhu nyambi konci iman. Mon ta' nyambi konci iman, orèng ka'dinto ta' bhâkal bisa dâpa' dâ' sowarghâna Ghustè. Maka harus andi' konci sè anyamana èngghi ka'dinto konci kalabân aroba alhamdulillah, para wali-wali kaulâ panjhennengngan, para ulama-ulama kaulâ panjhennengngan, cè' hebatta manabi nganjurraghi sadhâka. Sampè' èghâbây macem-macem sadhâka, seakan-akan kaulâ panjhennengngan ta' terasa walaupun terus-terusanna sadhâka. Jhâjhâl tèngalè. Samangkèn bulân Rejjeb bâdâ Isra Mi'raj. Bâdâ sadhâka napa sobung sadhâka? Sadhâka, Rejjebbhân. Asadhâka bulân Rejjeb. Mala mon bâdâ orèng asadhâka tangghâl 27 bulân Rejjeb, maka andi' ghânjhârân sapertè orèng aperrang fi sabilillah. Sakejjhâ' aghi' bulân Sya'ban. Bâdâ polè napa bhunten sobung sadhâka? Bâdâ. Sadhâka napa nyamana? Asadhâka apa? Asadhâka polè. Marè Sya'ban apa? Ramadan. È dâlem Ramadan bâdâ bhunten sodako? Woh, bânnè ghun karo bâdâ, Pak. Mon Ramadan, masyaallah. Lebbi-lebbi tangghâl 21 ka attas. Sampè' ta' nyamaè sodako, sampè' nyamaè wèwèyan. Ca'na rèng Madhurâ bibiyan. Madhurâ bâ' majhâbâ'â. Aslina Jhâbâ wèwèyan. Aslina pas è bâ' Madhurâ bibi. Salamet ta' bibiran. Padâ salèng ajhulu, padâ salèng aberri'. Napa polè pas è tellasan. È tellasan bâdâ sobung sodako? Tellasan. Bâdâ napa sobung? Teppa' ratonna, Pak. Ajâm èbel. Ghân duwâ', ghân tello'. Mon ta' èkorong, bânnè ajâm nyamana. Nyembelli korongan. Ngoca' korong, bânnè corona, bânnè. Ajâm korongan, sodako polè. Prèi takèpè' tok. Takèpè' ta' ghi. Besar, waduh, masyaallah. Bânnè ghun karo ajâm, tapè embi' sapè. Terros sora, bulân sora, tajin sora, tajin sapar, molo terros, asodako tidak pernah berhenti. Para ulama hebat ngajhâri sodako, èpanabârna macem sodako. Napa polè molotan, Pak? Wuh, mon koca' molotan, è bâbâ ta' seddheng sampè' ghântong, Pak. Luar biasa. Mon ta' makalowar hajâ, hajâ dâ' remma sanèka. Ta' samporna, terpanggil noro' nyabâ'. Walaupun ènyak-pènyak kemarin. Masya Allah. Luar biasa hebat para ulama, para aulia ngajhâk sodako dâ' kulâ panjhennengngan. Lebbi-lebbi bân Jum'at, ngghi, manggi. Omplongan lèbât Jum'at bân, nèng omplong Jum'at, bân Jum'at lèbât, ngghi. Jhâ' nyènyè' prèi panjhennengngan. Jum'at bâri' prèi. Jum'at sè adâ' prèi. Bilâ maso' tadâ' prèi sènga'. Sodako, masya Allah, luar biasa. Sè budiyân bhâkal dhâddhi burhan, bhâkal dhâddhi tandhâna orèng andi' iman. Nèka kalabân sodako. Nomor tello', nèka sè berkaitan langsung. Èngghi ka'dinto as-shalah. Èngghi ka'dinto ibadah, napa faedah salat? Taqarrubul abdi ila rabbi. Orèng mon la asolat, maka orèng ka'dinto bhâkal semma' sareng ngarsana Ghustè Allah. Bhâkal dhâddhi orèng, kulâ panjhennengngan semma' dâ' Pangèran, parlo napa ta' parlo? È dhunnya parlo, akhèrat lebbi polè parlo. È dhunnya kulâ panjhennengngan adu'a, mon ta' semma', malarat sè èberri'na, Pak. Tapè mon semma', adu'a ghâmpang. Kèra-kèra kulâ panjhennengngan mon adu'a, ghâmpang napa malarat? Ayo. Mon adu'a kulâ panjhennengngan, ghâmpang napa malarat? Ah, mon malarat berarti tandhâna ghi' jhâu. Mon jhâu berarti solat nèka perlu dipertanyakan. Mon semma', du'a nèka ghâmpang. Dhâng-kadhâng, napa nyamana, mon la ghâmpang, bèrès. Lah nèka parlona ibadah solat ka'dinto dhâddhi orèng asemma' dong. Kulâ bi' panjhennengngan, Pak, sè budiyân neng akhèrat. Urusan nèka luar biasa. Kulâ onèng ngajhi pas asareng sareng Habib Ahmad bin Faqih, alè' èpèra Habib Umar ka'dinto. Ngajhi neng Meragang. Habib nèka nyampèyaghi dhâbu, rèngkes nèka, rèngkes. Bâdâ orèng malarat, rat, rat, rat. Bâdâ sèttong rat, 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 rat. Malarat, rat. Sakèng dhâri malarat, odi' ta' andi' pa-ponapa sakalè, lin, lin, lin. Coma andi' pèco' neng sèttong. Ayo, è dimma bâreng odi' mèskèn ajâ nèko. Coma andi' pèco' neng sèttong. Mon lapar, entar alas, nyarè kaju, ollèna juwâl, ollèna juwâl kabelli nasè', terros èdhâ'âr. Senneng. Sakèng dhâri malarat. Ghi, nèka sangkon carèta lanjhâng nèka. Polana marèngè orèng matè soghi. Lah nèko, èyorus sakalè bi' malaèkat ngono. Orèng nèka èyorus, andi' pèco' sèttong, 40 arè, 40 malem, pèco' nèko urusan ta' marè. Dâ' remma sampèyan. Pèco' sèttong, èoros 40 arè, 40 malem, ta' marè. Mangkana kaulâ panjhennengngan andi' napa bhunten pèco'? Bânnè ghun karowan andi', Pa'. Bânnya' pèco'. Napa polè calorè arè tanggi? Arè lingko andi'. Arè pajhârân andi'. Napa polè sowayu wo nèka, Pa'? Wo, mon ghi' ta' andi' arè sowayu wo, ajhâ' ta' andi' arè, kèn, Pa'. Macem-macem arè. Durung catut, obèng, èngkol, sabhârâng lengkap. Anu mon sampè' èoros, bilâ samarèya nèko? Mangkana mon kètab, orèng soghi bhâreng ta' andi', urusanna ghi' sabudhân kacèn 500 taon. Sè lebbhu sowarghâ nèka sapotosa kacè' 500. Tapè mon kaulâ bi' panjhennengngan semma' bi' Pangèran, urusan sè asalla malarat malè, urusan mala semma' bhâreng sè ghâmpang napa ta' ghâmpang? Ghâmpang. Andi' urusan napa nyawana? Andi' urusan napa? Sasaè nè. Andi' urusan SIM, saompama, ngabai SIM ka polisi. Ngabai SIM neng antri apa ta' antri? Wah, antri. Dari jam sekian sampai jam sekian. Ngabai SIM neng malarat, Pak. Mon matè korang sabulân, adaftar, ta' ollè, Pak. Kodhu korang 3 arè. Lebbi dhâri jam 10 abân, cek kesehatan ta' nototèn, totop, kodhu abâli lagghu', Pak. Sanèka. Nèka mon semma' bi' polisina, kamma sè madhâna, ta' osa noro' bân apa can ko'. Jhâ' la semma'. Bâdâ orèng andi' urusan ruwet. Urusan bi' sapa, pon? Urusan bi' ghâmpang ko' sè ngurusa. Engko' mon biji plek, napa plek nèka, Pak? Plek. Ca'na kan makan plek. Mon engko' biji, ya, dâ' iyâ. Artèna, Pak, mon kaulâ bi' panjhennengngan, mon la andi' urusan, bhâreng sè ngurus nèko la semma', maka urusan ka'dinto bhâkal dhâddhi ghâmpang. Dâ' remma terro ghâmpangnga, jâgâ solat kaulâ panjhennengngan sè samangkèn berkaitan langsung kalabân Isra bân Mi'raj. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan bisa ajâgâ ibadah. Mon ibadah solat kaulâ panjhennengngan la èjâgâ, insyaallah kaulâ sareng para panjhennengngan bhâkal andi'â jaminan saè è dhunnyana, jhughân bhâkal èparèngè kasalameddhân akhèratta. Tarètan, sowarana ampon la nèngkè' nèng. Sakonè' èdhâng, mangkèn lagghu' teppa' dhidhâddhina lagghu' nèng. Mangkèn Habib èngghi ampon rabu, kaulâ nyambhâng kalimat sakonè', moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan dâlem peringatan Isra bân Mi'raj ka'dinto sè sangat identik kalabân solat, moghâ-moghâ samarèna Isra bân Mi'raj ka'dinto, solat kaulâ panjhennengngan bisa lebbi tepat waktu. Tangi, tangi. Ajhâ' asolatan, Allahumma Allah, usolli fardhol sarrif. Jhâ' asolatan usolli fardhol sarrif, ngghi. Bâdâ karana fardhol sarrif nèko. Asar bhâreng, jhâ' la mèpèt asar. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan bisa salat tepat bâkto, bân moghâ-moghâ bisa lebbi khusyuk è dâlem salat, sehingga kaulâ panjhennengngan ollè napa nyamana kasemma'an, sehingga kaulâ panjhennengngan bisa èpalancar paghi' bâdâ ngajhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sakonè' kalimat sè bisa èsampèyaghi, bâdâ korang lebbina, bâdâ sala lopot pamator, ta' langkong nyo'on agungngèpon pangapora sè bânnya'. Akhiran, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.